Hello, iwui leikashiya viewers bing. Nathum saikorali iwui ringphā salam hāngchiphunda lei, nathumla ringphālāk eina pamleira kaji iwui shitkasang kachihān nathum saikorawui tungli leiya. Arui ngazin thāda ithum Singhamnao maimanda, iwui channel hi through eina topic akhani thāda ngasanngarumsa kaji iwui thāda hāngkhangaina. Chithāda ajawui topic hina khikhala jiakha, nana Ukhrul taxi li travel sāman leilakha, nawui ot shimānhaola, or nana shimān, nawui shimānkahai ot chi kathāda refund sākhuipaira kajiwui matangli ithum ngasanngarumkhavai sāsa. Or rithuida chi mavātārangakha topic hili thāda relate sāmanda tākhavai sāsa. Aruihon hi thāda Christmas atam rāhaokida busy sāmeithui kaji atam ngalāka. Or nana hishong hishong yong yong vākasāli nana saklāk eina loida khalei nawui ot chi shimānkahai, chitharan thāda ningsuida kahaila tarākha leipapam sāra. Or kashokla shokkapda lei. Chieina hi mavāranglakha ithum taxi driver wui alungli thangkachida update sāchingda khaleina. Hiwui eina tongphokla hendangdawui alungli iwui ot chili tātunghaowa, taxi kachar akhali or taxi silver akhali thāda iwui ot chi chili tātunghaowa. Thāda khayang milāklu kaji thāda ithumwui group wui alungli thāda update sāshon kaji thāda, thangkachida update sāching kaji pai. Thāda everyday ot kashimān hi thāda katang maleila thāda rāda khaleina. Chieina, ho, hi kathāda ithumna thāda overcome sākhuira, hi kathāda mashokngasaksi, chi thāda matangli machuksa kala, ithum taxi driver binglila phen phāphā kahai khalei wo. Kathāda phen phāphā khalei jiakha awui taxi li tātungkahaina, awuili tātungkahaina, ana khuiphung leira, taxi pa china khuikahai leira kaji hi thāda ningli machukkahai or kachikathāva khamor einala hāngshokkahaila thāda khaleikapda lei. Chieina hithāda, hithāda kathāda phākhamei alungli solve sākhuisi khala chi thāda hāngkhangaina. Okay, ithum thāda mathang mathang thāda tākhavai sāsa. Aruihonna Christmas atam sāhaida ichichāwui ot hishong hishong ngalang sālaga, saklāk eina zingkum akha ot sālaga, phei khuilaga, naongarāwui vangda nana shopping sāzatda khalei, or nawui vangda shopping sāzatda khalei, nana atam zanglāk eina pheisā hotnakhuilaga, samkaphang lang chieina lokhui, saklāk eina lokhui ot chi nana Ukhrul taxi driver kasā atamli pailāk eina shimānkahai leisākha chi shivamlāka, ithumla regret sāi chivang. Kachikathā chi mashokkhavai vang kathā sāsi khala jiakha okathui hi thāda hi yangsa jiakhava, nawui neglect kasā einala tarākha leipapama. O, nawui ngalang kazār chinala busy sāli i ot khi phungzat khala chi malailaga zatkahaila tarākha leipapama. Chieina nana taxi kakatong chitharan, Ukhrulli taxi shāphangā shātharuk leida lei. Nana, o, ina katongkahai taxi colour chi athang white li tongtai chi sāpai, or maroon colour li tongai chipai, or to Bolero li tongai chipai da. Nana chāchā hāngla chi ithum confusion tarākha leipai chipa, taxi shāmati shāphangā zatda khalei alungli na chi kathāda phākhuira, kathāda manākhuira, saklāk kajila problem sāi, na kaphā atamlila trouble khaleipai. Chiwui eina nana taxi katong khaleoda ngasharmisa, taxi katong khaleoda nawui wuishong front mirror chili awui local number kapisanghaida leira. Awui local number chi nana rithuida by heart sākhuimihaolu, or na rithuida at least hina kaji thāda nana yangmihaolu, or khanukli tongda khaleibingna jiakha awui back mirror chili awui local number zangleira. Chieina at least na kapailaga chi check kasāmilu. Chithālakhava local number hiyākhali iwui ot chi shimānhaowa jihaiakhava ithum pailāk eina manākhuipai, pailāk eina phākhuipaila khalei. Nana ithumwui Utwawui group li or office li report kasā tharan, chiwui officers bing chida gari number, local number hiyākha hiyākhali direct phone sāmilaga, driver to driver phone sāmilaga, nawui ot chi thāda thaklāk eina samphangpaila lei. Maningakha nana chikathā chi mayangakha taxi chi phāzatra jiakhava, chi thāda impossible lang sāda lei. Chieina kachikathāva chithāda phākazatla katheihaoda chi phā chi masāla kapaimeithui kajipa eina chithāda phākhuisa kajila hāngngaida lei. Chieina kachikathāna, nawui chi shimānlaga khi sāi sālala nana office li report sākahai sālala, ithum office, Utwa office hi, rather region office wui kacham, region office zangkhavaiwui kachamwui chi opposite li building leiya. Chiwui tungli nana report sāmipaira. Chithākha nawui ot chi pailāk eina samphangpaira kaji hi saikorali hāngchiphunkhangaina. Eina ithumna thāda akha phaning, hāngluisa, machukrumluisa jipava, ithum taxi driver kaji, ithum maningli kathāda phaningli ithumli thāda ngazanlāk eina khuisālapai. O, kachikathābingva appreciate sālāk kajila sālapai. Kha iva iwui side eina hānglu jiakha songailāka. Kachangkhat Vareshi chila taxi driver bingna sāsermeida kaji hi ningchukla khalei china. Kathā khalei jiakha taxi driver bing hiva awui ot, awui garili shimānkahai otbing chi everyday update sāmi. Aja iwuili hi zangsāya. O iwuili hi zangsāya. O iwuili hi zangsāya. Chieina kachikathāna ngathingda leiakha ili contact sāmipaira kajiwui update, message update hi thang kachida khuirā jinga da. Ningtharlāk kahai driver bing hi Ukhrulli khaleilāka. Nana kudos taxi driver katongkhali, mayangngai songngai chang hade ithum ningkathar yarui sheba kasāli ningtharlāk eina kasā mangā vālāk eina vāsa kaji hāngchiphungngai. Nathum khalei vang passenger zatda khaleibingna awui ot shimānhailala samphangluira kajiwui ningkhalum eina zatlākda khaleina. Chiwui vang eina ithum chikathā Vareshi mirin leilāk kahai chi otsak chi ithum sāsāsa kajila hāngchiphungngaida lei. Apong akhali phaningsa jiakhava Imphal kathāli or ayar out of state kānthuihailaga na, nawui ot shimān kachang haoni jiakha, phālala manālala samphangluiki kajiwui pangshapla maleimana. Passenger bing wan shimān kaji shimānkahailāka. Chikathāwui problem chi khaleihaokida ithumwui ngalei hiliva hikathā ningkathar shokda khalei, update sāmida khalei, hithā leilaga yur kateibingnala thāda tamkhuiranu, tamkhui pangilāka, tamkhuipailāka kajila ithum thāda chiwui vang langsong hiya. Aruila chikathā otsak chi mataimida sāsa kajipa chi hāngchiphungngaida lei. Chieina aruila taxi tongda khaleiya passengers bing nathumbingnala ningshilāk eina nana taxi katongkahai chitharan nawui logo number, awui gari chiwui logo number machutmilu, khanuklila mangālila haimihaida lei. Chieina machutmilaga nawui ot shimānkahai tharan logo number hiyākha hiyākha hili da kaji hi office li direct report sāmilu, or kachikathā driver akhali group wui through eina nana information khamilu kajila hāngchiphunpaida lei. Chithākha sākha ithum hi nawui ot kashimānranu, khikharanu, thāda pailāk eina samphangpai kaji hāngchiphungngaida lei. Arui athang mangālila mention sākahaina, Christmas atam sāhaoda ngalang kazār atam, kala ot shimānpailāk kaji, shimānmeithui kaji atam lang sāpapamda lei. Chieina nawui ot hi mashimān ngasakngaida leiakha, nana saklāk eina lokhuikahai, saklāk eina kanā, nawui kankhana chili khuikahai otbing chi mashimānla, ithum ringkaphā Christmas chi mayonrumkhavai sāsa kaji hāngchiphungngaida lei. Nathum yangmida khalei nathum saikorali, iwui khanao sāda ringkaphā Christmas kala Happy New Year ngasāserranu kaji hi hāngchiphunlei. Hina tao.